Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua, hnub no Vaj Looj Zib los piav ib txoj keeb kwm hais txog ntawm ib tug kwv tij piav txog nws txoj keeb kwm, hais txog pais zov nploos es tsov nyooj rau. Yog zoo li no, txuas ntxiv qhov no lawm tod cia kuv los sawv cev tas li tus kwv tij uas Ntxoov Nyiaj, kuv thiaj paub muab Ntxoov Nyiaj txoj keeb kwm no piav. Kuv vam thiab cia siab nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej yuav siv nej lub caij lub nyoog los nrog kuv peb sib raws mloog Ntxoov Nyiaj txoj keeb kwm thaum pib kom txog thaum xaus. Yog li nyob li zaj keeb kwm no nws kuj muab ntev pes tsawg rau uas zoo li tsis ntev pes tsawg thiab, ces kuv hais tau li cas los peb mloog li ntawd xwb. Yog kuv los sawv cev tas li Ntxoov Nyiaj es kuv yuav muab Ntxoov Nyiaj txoj keeb kwm piav, kuv yog Ntxoov Nyiaj, kuv yuav piav txog peb nyob rau sab Voos Yees ntawd es peb mus tua tsiaj tua txhu nyob rau sab Moos Pheeb. Yog li ntawd lub caij lub nyoog ntawd yog poob rau xyoo 2011 peb mus tua rau sab ntawd vim hais tias 12 13 ntawd nyob rau sab puag tim uas sab mus rau Pham Nus Pham Xib ntawd los lawv tseem mus nrhiav nrhiav caub fab tua kawg, tab sis koj mus ntawm rau pem los koj yeej mus ncaj mus ncees xwb, tsis yog yuav mus tiv tauj tej ntawd. Ces peb thiaj li nce, peb muaj plaub tug nyuag kwv tij ces peb thiaj mus, yog mus kuv thiab Thoob thiab Kum thiab Cai. Yog li ntawd peb plaub tug me ces peb noj nra peb thiaj li npaj qhov ntawd ces kuv tias peb mus li ob hmos peb hmos peb mam los. Thaum no mas cov neeg nyob Moos Pheeb pem lawv kuj nyob lawv rau pem thiab, tab sis mas lawv cov nyuj cov twm no ces lawv kuj tu rau sab ntawd lawm, yus kuj tsis paub vim peb mus ib qho nram no mus xwb. Thaum peb nce mus txog ntawd ces nkawd cus pob xoom kom peb mus qhov ntawd no mas peb mus rau sab ntawm roob Phu Vais. Ces kuv txiv mas kuv txiv paub hais tias muaj nyob ntawd no ces kuv txiv qhia ces cov kwv tij neej tsa lawv yeej mus laij laij kawg nkaus tsis yog yus xwb. Peb mus rau sab ntawm roob Phu Vais no mas ntawd mas lawv muaj ib co qub tsev nyob saud los. Ces peb thiaj nqis qhov ntawd rau sab tid, lub hav loj loj sab tid ces kuv nco tias muaj lub roob lawv ua roob dub no thiab lub roob uas pob tsuas dawb no nyob rau kem nruab nrab ntawd ces peb mus laij lub hav loj loj ntawd ces yuav nce los rau sab roob Phu Vais saud, ces rov qab los rau sab roob Phu Vais. Thaum no peb mus txog rau ntawd ces kuv txawm hais tias lub tiaj tid, lawv tias lawv tua lub tiaj tid no mas cov tsiaj thiaj coob. Ces lub caij peb mus ntawd mas yog poob rau lub uas 6 hli ntuj lawm. Vim hais tias lub caij 6 hli ntuj ntawd no mas cov txiv faj khaum ib nrab, cov xub txi ntawd, cov txi nruab nrab hli ntawd no ces cov ntawd siav, muaj ib co mas thaum lub 4 hli ntuj. Cov ntawd mas yog cov txiv faj khaum liab liab me me na, cov thaum lub 4 hli ntuj. Ho cov thaum lub 6 hli ntuj 7 hli ntuj ntawd txi no ces cov ntawd nws luaj nkaus lub uas loj zog lub ntsiav pob kws. Ces cov ntawd mas nws tsob qab zib ces qab zib, tsob tsis qab zib ces muaj ntsis pluas thiab. Ces txiv hmab txiv ntoo los lub caij lub nyoog ntawd nyob rau peb sab av Nplog no mas lub caij lub nyoog ntawd mas txiv hmab txiv ntoo tsis yog hom ntawd xwb, muaj ntau ntau hom txi. Ces peb mus txog rau nram tiaj ces kuv txawm hais rau nkawd tias peb pw qhov no, rau qhov tauj ntawd rau pem toj zog no ces peb tsis paub tias lawv twb pw ib theem pem toj, lawv pw ib theem rau puag nram no lawm thiab. Ces peb mus kiv nruab nrab ces peb tsis paub tias lawv twb pw nram no pw puag pem lawm, tab sis peb tsuas pom qhov ntawd ces peb tsuas so rau qhov ntawd xwb. Ces peb mus ua tau chaw, lub caij no muaj ntsis los nag ces txawm tsis mus ua tau chaw tag nrho ces sab laug rau sab tid tseem tsawv ces yuav ua pob tsuas tseem tsawv lawv tsuas dawb lawm. Ces kuv txawm tias peb nce rau sab tid seb puas nej leej twg leej twg yog yuav nce rau sab tid ces nce sab tid. Es mus xyuas seb txiv faj khaum puas siav, thaum ntawd mas tej ntawd mas hav zoov loj loj na. Ces nas noog quaj ntsuag pes qees rau qhov txhia qhov chaw xwb, nas txheeb los quaj ntsuag pes qees, tab sis qhov peb cia siab tshaj plaws ces ib yog nploos, ob yog mus saib kauv thiab peb yog cov ntsaj coob tshaj plaws lawm. Ces yog no kuv txawm hais rau nkawd tias cia kuv mus sab taw roob no rov qab lawm pem na, kuv vim sab no lawm pem, es twg twg taug lub me nyuam hauv hav no los neb ho taug, es peb mus vim ob peb qhov chaw seb twg twg laib tua nyob rau qhov twg, tab sis sawv daws mus xyuam xim. Ces yog zoo li thaum ntawd ces Cai thiab kuv nkawd txawm tias ces wb nce raws phab pob tsuas mus puag tim taw tsua tim tso wb vim raws pob tsuas seb puas muaj txiv faj khaum. Yog muaj no ces thaum twg yog nej hnov wb phom nrov no ces yeej yuav tsum yog muaj txiv nyob tid lawm, lub caij no txiv siav. Ces nkawd mus nkawd tid lawm os. Ces yog thoob ces thoob txawm pais raws lub kwj ha ces kuv mus sab tim no ces peb mus qhov ntawd rau pem na. Wb mus ces kuv mus raws raws cov niag yij pem ces kuv tua laib ob nyuag yij thiab. Mus raws cov niag nas ces nas ib txhia ces lawv haus tes tes cov niag hauv pob tsuab liab ces kuv mus tua cov nas txheeb ntawd thiab os. Ces peb mus thawj hmo ntawd ces wb mus rau sab pem ces wb mus ces cov nraj ntawd wb mus txus tau qhov chaw no ces nraj tsis los lawm. Nraj paub tias peb mus tua phom no nraj cia li txawv chaw tsis pw, tab sis ib txaj nraj mas ib txwm yeej pw qhov ntawd. Ces peb tuaj tua phom ces cov nraj cia li tsis kam los. Ces wb tua laib, kuv tua laib plaub nyuag nas thiab tua laib ob nyuag yij xwb, ces tsis laib nraj ces peb cia li khiav los. Peb los txog rau nram no ces thaum ntawd ces uas niag Cai thiab Kum nkawd txawm hais tias, kuv nug nkawd tias neb mus pem pob tsuas puas muaj, wb muaj txiv faj khaum nyob pem. Tab sis mas muaj ib txoj kab nploos ntawd mas cov txiv ntoo daj ntawd nyob ntawd sab ntawd sab tod muaj ib tsob txiv ntoo daj cov nploos thiab cov tuaj tim hav zoov tuaj no mas yuav tsum yog tsaug, rau qhov txoj kab tsaug txoj kab mas tsaug tuaj mas nws du dua, mas yuav tsum yog tsaug lawm, ho txoj kab nploos no mas nce ntawm ib sab pob tsuas ntawd los. Ces peb mus zov qhov ntawd, es peb noj mov tsuag tsuag tso peb mus zov. Ces thaum peb mus ntawd mas yog kab tias uas 11 moos ntawd los ces lub hli tawm los, peb tsum mus ntxov es ib ntsis hli tawm lawm ces peb los tsev xwb. Peb thiaj li npaj khov kho qhov ntawd mus rau pem ces txog pem ces kuv txawm hais rau, thaum peb yuav mus nram no ces kuv nrog Kum thiab Cai nkawd tham, kuv tias neb mus zov kab nploos thiab kab tsaug, ho kuv thiab uas Thoob wb no ces wb mus uas cia wb mus zov mab noj txiv faj khaum. Ces kuv txawm hais li ntawd los, ces yog li ntawd Thoob yog tus pom qab pem ces Thoob coj kuv ces wb mus ces peb txog pem toj ces nkawd dhau rau sab nraud lawm, dhau rau theem pem toj ces nkawd mus zov kab nploos thiab kab tsaug pem los. Ces nkawd tsis saib qhov nploos ces lub qhov nploos ntawd nws ib lub mas tawm los sab ntawd, ib lub nws tawm mus rau sab tod mas vim ib sab nyuag pob tsuas tod ces mas ncig tod rov qab los, ces mas rov qab los noj txiv ntawd thiab xwb. Ces cov kab nploos mas nws muaj ntau txoj los mus rau ntawd ces nkawd tsis saib tias nploos tawm lub sab tod thiab, nkawd txawm tsis mus xauj tod ces nkawd qhuas nploos tawm lub ntawd xwb ces ib tug mus zov rau kab nploos ntawd mus zaum ces nws pob zeb zov kab nploos, ho ib tug ces niag Cai ces Cai pais zov rau tim txoj niag kab tsaug, niag Kum zov txoj kab nploos, Thoob nrog kuv coj kuv wb mus pem txiv faj khaum. Tab sis qhov ntawd los pem ces nws tsis deb heev, koj tua phom yeej hnov thiab, qw nrov nrov tso mag suab yeej hnov. Wb nce nce txog pem faj khaum ces wb nyob rau pem ces lig zog na. Mab mas tsis hais qaim hli, tsis qaim hli los mab yuav tuaj tus mab tuaj, ho pem no ces qaim hli kiag ces hli tawm plaws xwb ces nploos tsis tuaj lawm. Wb mus txog rau pem ces nkawd zov na, kuv piav nkawd tag mas kuv mam los piav rau wb uas Thoob wb os. Ces Cai yog pais zov txoj kab tsaug, Kum yog pais zov lub qhov nploos. Ces Kum pais zov ne Kum tsis saib sab tod ces thaum ntawd ces tsov nyob sab tod. Cov niag tsov no tsis yog cov daj loj, cov niag tsov pom txwv xwb. Zov lub qhov sab tod ces Kum zov uas ib lub, nws zov ib lub, tab sis mas tsov xyov tsov los nyob ntawd ntev los luv lawm tsis paub li os. Ces Cai zov rau puag sab tim ub tim no, txoj kab tsaug tuaj ces tsob ntoo nyob nruab nrab ntawm, tsob txiv ntoo nyob nruab nrab ntawd os. Ces Cai zov rau sab tim no ces Cai twb mus txog ntawd ces Cai cia li mus zaum ntawm ib sab niag pob ntoo xwb ces Cai seem cua ces zov xwb, lawv seem cua sib cua tuaj sab twg. Ces yawg mus zov rau pem qaum ntoo lawm, txoj kab tsaug tuaj rau qab ntoo nram no lawm, yawg mus tuaj sab pem, es cua ntsawj nram kwj ha tuaj ces kom cov ntxhiab mus lawm saum ntuj, es thiaj tsis hnov cov ntxhiab ces tsaug tuaj nws thiaj laib tua. Ces wb nyob tim no ces nyob nyob ces wb mus txog zoj zaum ib pliag xwb ces twb nrov tsis tsuag nkig nklawj no ces kuv tias ua maj tuaj lawm npaj. Ces niag Thoob wb npaj loo ces tuaj ib niag mab, ces niag mab no peb ua niag mab uas txaij, niag mab miv na, txaij txaij zoo nkaus mab miv ne ces twb tuaj ib niag los tuaj txog ntawd ces nws cia li ua lub niag suab nws pom wb, wb tsis pom nws, wb tsis kab teeb ces nws ua lub me nyuam suab ua no pem tuaj na, li uas cov niag me nyuam nas liab quaj, muaj ntsis thooj li me nyuam nas liab quaj na los mas, ces thaum ntawd ces nws pom wb ces nws quaj os. Ces kuv thiaj li kab los teeb rau ces xuj teeb ces thaum ntawd kuv xuj teeb ces niag uas Thoob pom khav khav ces Thoob kab teeb ces kuv tua na. Kuv kab teeb ces Thoob xa tib niag phom ces poob los los, poob rau ntawd ces yuav luag nkag kis zeb hauv ces nws tuam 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 twb yuav luag nkag hauv, yog nkag hauv ntshe xyov wb yuav cas muab laib thiab os. Ces txawm tuam ces Thoob dhia mus txog Thoob xuas ob roob riam Thoob thiaj muab tua ko taw los pov rau ntawm wb chaw nyob. Ces wb ntsiag qhov ntawd lawm na, laib tus mab xwb ces kuv tso wb qhov tseg los ces kuv yuav mus piav rau ntawm uas Kum qhov ces kum zov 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 ces twb hli twb yuav tawm na, ces nploos tsis tawm li ne. Twb hnov nploos ua qhuj no ho ces nploos tsis tawm li ne no ces kum tsis paub tias sab tod ntawm kum li peb lub quav tsev plaub lub quav tsev rau tod ces muaj lub qhov nploos nyob tod ces tsov zov lub tod yawg zov lub sab tom no tsov kuv pab yawg thiab. Tab sis nploos mas yog hnov tsov ntxhiab mas nploos yeej tsis tawm li ne, hmo ntawd yoo tuag los yoo tuag tsis tawm li os. Ces pheej tsis tawm li ces kum ua tsis tau ces kuv twb xuav rau cai, cai los tsis tuaj li thiab, tsaug tsis tuaj li thiab, xyov cas nws ho tsis tuaj li. Ces kuv twb xuav rau cai ces kuv twb hnov nyuag lem looj puag pem tuaj, ces zoo li nkawd twb sib teb nkawd lawm. Ua cas ib me pliag ces kuv hais tias ua cas thaum kuv xuav xuav cai ntawd tas ua cas hnov lub suab pheej nroo nroo tod tuaj. Ntawm sab ntawd rau sab tod ces muaj ib qho av kem nruab nrab ntawd lawm ces sab tid mas sawv ib co nyuag pob zeb uas pob tsuas rau sab tid, ces tus tsov zaum lub tid ces tus tsov zov lub sab tid os. Ua cas hnov ib me pliag ces pheej nrov li tus twg pheej xyu xyu, xyu xyu no tid tuaj na. Raws li kuv piav xwb tsis yog kuv nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces kuv txawm xav tias npab ua cas es ho nrov tid tuaj twg twg xyu xyu tid tsis yog wb Hmoob puag nram wb nce toj nrad los mus los cas ne, kuv xav tias yog wb no na. Ces kuv thab niam quav ntsej thiab kuv tsis kab teeb rau qhov kab teeb ces ntsa ces tsam nploos tsis tawm hauv qhov los. Kuv txawm mloog twj ywm pab mam li muaj li 10 nas this lawm kuv hais, ua cas pheej hnov uas thaum ntawd mas tus tsov twb nkag los rau ntawd ces tus tsov twb pom kuv los, ces tus tsov twb ua hi no ntawd tuaj na, hi no ntawd tuaj. Ces yawg xav tias tsam yog mab lauj, yawg xav tias yog mab no ces yawg tsis npaj phom ces yawg tsis npaj lub niag mos txwv rau, mab mas yawg tua peb lub laj kauv xwb tuag lawm. Ces ua peb plaub nyuag suab ntawd tag ces cia li ntsiag ces yawg xav zoj tias tsam yog mab ho tuaj tej ntawd ne, mab tuaj mus noj txiv puag nram wb zos, mab tuaj txog ntawd mab pom nws pob no. Qhov kuv xav, kuv xav li ntawd kuv thiaj tsis thab os. Ces ua cas nrov li ntawd ua nyooj lub nroob ntawd tas ua cas ho rov qab nyooj kiag rau tom ntej tuaj ntshe nws pom kuv nyob ntawd lawm ces ntshe nws thim rov qab tod ces rov qab tuaj tod dhau, nws lub qhov tid los nploos tsis tawm, ces kuv lub los tsis tawm thiab. Ces nws tig rov qab no ces nws rov qab ua no, thaum ntawd nws ua txawv txawv lawm lauj, ua lub suab nrov laus laus lawm, ua lub suab nrov nkoov nkoov tuaj na. Ces kuv ntshai ntshai no mas kuv ntshai kiag ces kuv thiaj tig kab looj teeb rau lub qhov nploos cas tsis yog nploos nyob hauv, tsis yog nploos. Kuv thiaj li kab siab zog ntawm lub qhov nploos ntawd rau saud li uas txij nkaus taub hau ntawd rau saud, qhov ntawd rau tid ces khoob ib qho av rau tid ces kuv kab looj teeb rau tid. Kab looj teeb rau tid ces qhov muag, nws ua qhov muag cig quv tid tuaj, ces nws hle kauv tib si rau kuv ne, nws yeej ua i no rau kuv los. Ces kuv saib zoj zoo li yog mab, kuv ntsia zoo zoo ua cas tsis yog mab, kuv mas saib zoo qhov muag mas zoo li qhov muag mab thiab qhov muag mab txawv. Ces kuv thiaj li tso rau ua qab zog na ntsia na ua cas lub qab plab dawb paug ho txaij zeeg. Kuv tias tus no tsis yog mab, mab txaij no, cov mab txaij lees txaij, nws caj dab txaij txaij li ntawd thiab na, cov niag mab lees ntawd na nws caj dab txaij txaij no thiab os. Duav ntev no na, koj saib ces muaj ntsoov li cov niag plis ne, cov niag mab txaij uas loj ntawd na, cov ntev ntawd. Ces kuv xav tias yog mab no ces kuv thiaj li tsis tso lub niag suab lub niag mos txwv rau ces kuv tsa loo rau ces kuv rov qab loo teeb rau ces nws tib ntsais muag lawm na, nws kaw kiag nws lub qhov muag ces kuv tsis pom lawm. Kuv tsis pom thiab kuv tsuas pom nws lub qab txias dawb paug txoj niag txaij zeeg rau ntawd ces kuv Qhov ntawm kuv tua ntawd rau tid ces pab mam li rau li xya daj ntawd rau tid xwb vim lub yeem twb pom kev deb deb. Ho koj tua los yeej raug, rau xya daj xwb ces koj tua yeej tsis xiam li. Los yog tsuas tias ib nyuag deb zog rau tom ntej ces kuv tsa loo ces kuv nrov poog rau ne. Nrov poog ces cas tsov tsis los dhia los mus rau sab tom, dhia tua tsov dhia rov qab sab tias tsov dhia nrov kloog los rau tom yawg ne. Tuam yas los rau tom yawg tab sis muaj cov niag pob zeb ntawd ces tsis muaj hmoo ces tsov los nrau ib sab niag pob zeb ntawd ntshe tsov qhov muag daj thiab los. Los nrau sab niag pob zeb ntawd ces pom niag tsov cia li tib plhaw tus niag uas vwm vwm ntawd rau hauv qhov niag qhov nploos ntawd, ib sab niag qhov nploos ntawd ces tsov tib plhaw ntawd dua nrad lawm ne, ces qhov nrad ces yog av lawm os. Ces cia li nrov ri ruaj ri ruaj ri ruaj nrad ces los nram wb ne, tab sis mas wb nyob pem sab tod los xu wb os, nws los rau hav zoov hav nroj lawm, ces los rau nram wb lawm. Ces yawg ntshai heev lauj, yawg yuav xuav los yawg ntshai yawg ua tsis ua cas ces ntim tau tshuaj phom ces txawm xuav cai. Xuav cai ces yawg cai teb tid ces yawg tsis nyob, tsis tau luag yawg tsis nyob ntawd lawm na, ces yawg tias koj nyob twg tim koj kuv los no. Yawg cia li nqis qhov ntawd rau hauv ces hla rau tim cai na. Ces cai tias tab tom nploos yuav tuaj xwb koj los dab tsi na no thiab. Tsis tau yawg, tsov nyob ntawm kuv tua, yog tua tsov. Es koj tua tsis yog tua nploos tua tsov los? Kuv xav tias koj tua nploos koj taug nploos los no. Tsis yog, tsov na, dhia dua nram nkawd los. Siab mus puas txog nkawd nrad xwb os, tab sis mas tus tsov wb nyob rau saum sab me nyuam pob tsuas ces cov me nyuam kub zeb saud ces nws tsis los ntawm wb, nws los ntawd xu rau pem lub hav loj uas ncaj ncaj cai zaum ntawd los tod lawm, txiav ntawd dua tod lawm ne. Ces nws tias tsov tsis tau luag, mus tsev mus tsev, kuv tua lawm. Koj tua puas raug mas? Tsis paub li, tua tib phom rau ces tib txoom pwm los rau ntawm kuv tab sis tsis txog kuv ces nws poob rau ntawm sab niag pob zeb ces poob rau niag qhov nploos ces nws cia li nkag no nrad. Ces pawv nrad lawm, ces dua nram hav khaub kuv no cov niag khaub nrov nrov ri ri ruaj ruaj ri ri ruaj ruaj rau puag nrad lawm xwb mas kuv paub tias yuav raug tab sis kuv tsis muaj mos txwv ne, muaj peb lub laj kaum loj kuv tua nploos xwb. Mus wb mus, tsam nws tsis tuag ces nws los xyuas wb los nrhiav wb ntawm no, kav tsij mus, tsis tua lawm, tsis tua cov koj lawm, mus. Ces cai nkawd thiaj li no, thiaj li npaj tu npaj teb ces nkawd khiav lwj khiav liam los, nkawd cia li los ri ri ruaj ruaj ri ri ruaj ruaj ces los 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 ces txog nrad, nkawd paub tias yuav txog wb lauj vim nkawd twb tua txoj txhia khaum no mas nkawd thiaj paub. Nkawd txawm xuav rau wb hais tias nkawd, nkawd. Ces kuv txawm teb tias dab tsi os? Los. Ces kuv hnov nkawd tua phom tua tib phom pem xwb, los. Kuv xav tias ntshe yog nkawd tua laib nploos lawm ces ntshe hli yuav tawm ces ntshe nkawd los ces kuv txawm hais rau Thoob tias Thoob, nkawd xuav li ntawd lawm no ces cia wb nqis mus tua laib ib tug mab ces peb nkawd mus, tej zaum nkawd laib nploos lawm lauj. Es nkawd thiaj kom wb los mus thiab. Caij no ces tab tom hli yuav tawm no ces nploos tsis tuaj lawm. Wb thiaj mam nqis ces nqa niag mab los txog ntawm nkawd ces kuv tias neb tua laib puas laib nploos na, neb twb tua phom puag pem tuaj ne. Tsis laib nploos na, tua tsov xwb na. Tsov dab tsi na? Cov niag tsov txaij uas lawv hu tsov pom txwv me, cov tsov pom txwv txaij txaij txiaj npib ntawd na, txiaj txhu ntawd na, txaij li txiaj kis laus ntawd na, nyob pem os. Nws los sab tod los. Ces kuv cov pom nws cia li ua nyooj rau kuv ces kuv saib kuv hniav zim zais rau kuv ces kuv xav tib phom dhia rau ntawm kuv tab sis dhia rov qab ntawd los nram neb no lawm kuv tias wb tsis paub lawm, tau nws dhia rau sab tid lawm. Mus tsev, mus lawm nram chaw pw peb cia li sib tw los ces tus ntawd qhov muag muaj, pob tw muaj qhov muag tib si los ntshai na. Cov ntawd mas koj tuag tsis tuag ces muaj ntsis yog looj koov yus thiab. Peb thiaj los ces los txog rau nram chaw ces kuv mam los noog nkawd piav li kuv qhia ntawd os. Ces kuv tias pw tsaus ntuj tso pw tag kis muaj dab tsi peb mam tham thiab mus tua nas tso. Neb tsob txiv ntawd nas noj heev puas yog? Kuv tias ub, nas noj kawg. Ces cai tias cai rov qab pais zov rau pem tsob txiv ntoo daj pem uas cov nas no noj pem thiab. Ces cai yuav sawv ntxov cai lawm pem ces kuv tias peb txhob mus ntxov mus lig tso na, rau qhov nag hmo neb twb tua niag i rau ntawd no ces tsis paub tias tsam nws tseem nyob ntawd pob los yog raug nws tuag los pob los yog nws tsis tuag nws khiav lawm los yog nws ho nkaum thaj tsam ntawd xyuam xim os. Wb mam txog ntawd xwb wb nce tsaum faj khaum lawm na, mas neb yuav tsum zov qhov ntawd xyuam xim na, yog neb ob leeg mus pem os. Ces nws kum ces kuv tias kuv mus txog ntawd tso kuv sim mus xauj seb qhov nploos ntawd cas tsov ho los tod los no ces kuv yuav pais xauj no na, seb tua tus tsov li cas no. Wb niam quav nce mus txog ntua rau xwb ces cov nas twb nyob tag saum ntoo lawm na, cov nas txheeb nyob tag saum, wb tos nas los ces wb tua nas. Cov tuaj los wb tua, cov nqis los los wb tua, ces wb tua ntawd ntav ntawd, koj tias wb ua rog ntev loo ntawd thiab los, ces wb kuj laib muaj li ib leeg tsib rau tus rau qhov ntawd thaum sawv ntxov xwb na. Ces nyob nyob me pliag ces hnov thom phom nrov peb phom puag pem cai tuaj, ces cov nas tuaj noj txiv pem ces cai tua los. Ces kuv thiaj, kuv piav rau qhov kuv kom tas tso, kuv mus txog ntawd ces kuv mus saib qhov ntawm uas kuv tua ntawd thiab saib ntawm qhov tus tsov dhia los ntawd rau nram hav no ces ua cas pom ntshav, mas pom cov ntshav los ob peb nyuag teev ntawd los siab siab tus tias ntshav qhuav ces twb dub dub lawm. Ces kuv paub tias raug tus tsov lawm lauj, tsis paub tias yuav tuag rau qhov twg. Kuv thiaj li nce qhov ntawd tawm plaws ntawm tsov los ntawd ces tawm plaws rau sab tod ces ua cas ib txoj kab nyob sab tod, kuv mas rau txoj kab ntawd rau tom ntej na has ua cas yog lub qhov nploos nyob tod thiab. Kuv thiaj tias, nag hmo yog tus tsov zov qhov no lawm lauj, tog ntoo tsis kam tawm ces tsov zov qhov no lawm. Kuv thiaj paub hais tias muaj ib lub qhov nploos nyob tod ces kuv mas nce tod rau sab nraud ces mas los dev kem nyuag tsua ntawd rau saum toj ces kuv mas nqis rau hauv cai. Ces kuv txog hauv ces nkawd ob niag ua rog hauv lub sij phom sij phom sij phom cov txiv ntoo hauv ces nkawd tua tua txaus ces tav caij ces wb nkawd los ces wb cia los lawm thiab. Ces wb tua laib ntawd yog wb tua laib 12 tug los 13 tug cov nas nyob rau ntawm hooj twm tib si nas ncuav nrog cov nas txheeb thiab. Ces yog li ntawd ces wb kuj tua laib uas muaj ob tug noog, cov niag noog uas dab laug ntawd thiab. Peb los txog ces mam los saib ces kuv tias koj twb taug koj niag tsov dua twg lawm, ua tid lawm lauj, dua tim lub hav loj tid lauj, khiav ntshav liab vog, kuv twb pom cov ntshav nrog nrog rau ntawm cov nplooj qhuav tas, ntsaum tsis muab noj ces qhuav tas ne. Nrog dua tid lawm tsis pom tus neev tab sis mas cov ntshav npawg nrog rau twg ces kuv twb pom. Mas dhia rau tid na kuv tsis paub tias yuav tuag los ciaj. Peb noj tshais tag tso, yog tias peb mus ces peb txiav lub hav ntawd mas mus tid mas nrhiav seb puas tuag tid. Kuv tias ua li. Peb noj tshais tas peb thiaj nce ntawd rau sab tid, txiav rau sab tid ces mus txog tid cas tsis pom tus tsov nyob qhov twg li. Ntshe yog raug nws tsis sab ces nws lawm pais ces pais li lawm xwb os. Peb nce ntawd nto roob rau pem ces muaj hmoo thiab lauj, muaj hmoo ces hmo thib ob lawm na. Peb mus rau pem ces peb vim rov qab los ces ntsia ntsoov ntawm lub roob Phuv Vaim, ib sab taw roob Phuv Vaim ntawd lawm lauj, peb ntsia ntsoov qhov ntawd ntag. Kuv dib dib, peb mus kev mus kev dib yij, tig kev mus pem kev dib yij ces cov yij mas tuaj zoo zoo, lub caij ntawd mas yij thiaj seej txawj seej tiag tiag. Ua li kuv hais rau Thoob os, yog muaj hlua es muaj tsig ces wb cuab laib ntau heev cov yij tuaj, tab sis tsis muaj tsig ces koj tua ces plaj rau ces cov ya tas laib tib tug xwb. Ho yog tias cuab tsig rau es khiav tod cuag me nyuam qaib tod tuaj rau koj tom no mas tsis laib kiag li peb plaub tug ib zaug, peb plaub tug ib zaug, tiam sis peb yeej tsis muaj tsig thiab ces yeej tsis muaj tsig cuab ces mus rau rau tod ces lawv nqis rov qab rau ntawm tsob ntoo daj uas nkawd hais ntawd rau sab puag nraum lub hav loj, ib lub hav me tsawv uas nyob rau sab nraud ces lawv txawm pais sab nraud los, pais nrhiav rau txiv rau sab nraud. Ces mus nraud los txog tso, peb hmo ntawd ces peb yuav tsum pw peb qho ntawd thiab peb pw ob hmos ib qho ntawd seb peb tua puas laib ntxiv tso. Yuav rov qab mus zov nploos thiab, qhov tseem ceeb cia siab rau cov nploos thiab nkawd cia siab tias yuav laib tua tsaug xwb xwb li. Ces peb sib tw mus txog ntawd ces kuv mus rau puag pem ces kuv thiaj mus pom cov ntaj pw pem os, ntaj pw pem ces kuv thiaj tsaus ntuj ces los ces kuv tias kuv twb cim tau ntaj pw pem ne coob kawg nkaus, cov laj ntaj coob kawg nkaus. Ces peb cia mus tua ntaj tso peb mam mus zov mab. Ntaj mas peb tua tag ntxov tab sis mab mas peb tua lig los tau. Ces hmo no ces lub zoo li lub hli tawm lig zog lawm ces nyaj yuav ib nyuag uas yuav zoo zog lawm. Peb mus tua ntaj pem, peb mus sib tw kab ntaj ces thaum peb mus txog kiag rau puag pem kab ntaj ces kuv twb hnov ib lub suab nroo txawv nyob sab tim no tuaj los. Nroo nroo ces peb sib tw peb tua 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 ntaj tag ces ua cas lub suab nroo ntawd nroo sab tim roob Phuv Vaim tuaj ne. Nroo rau tid ces thaum ntej ces hnov zoo li sib sib tham lus ua ib me ntsis ces hnov nroo nroo nrov zus nrov zus na. Nrov zus nrov zus ces cas hnov, thaum ntawd peb tua ntaj mas peb tab tom los los, los ces thaum peb los txog nram chaw ces peb muab cov ntaj tso tseg tag ces peb tig loo mus zov nploos thiab mab lawm na. Ces kuv nyuam qhuav mus zaum kiag qhov quav tus xwb ces wb ntsia ntsoov rab tim roob phuv vais tim no ces hnov lub suab, hnov ib lub suab nruas na, txhib nruas tim no ntoo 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 no na. Pab ua cas tias cov niag qub zog nyob tim xwb, fab li fab xwb na, hav ntoo loj li loj xwb, pom cov quav tsev lub nyuag puav xwb ua cas ho yuav hnov lawv txhib nruas li ntawd ne. Ua rau kuv hais rau Thoob os, kuv Thoob tias, U, leej twg tuaj pw tid los cas ne? Thoob tias tsis paub, muaj neeg pw tim roob. Khob li ntawd muaj peb plaub zaj tag ib nyuag pliag ces hnov zoo li uas peb ua nyob es peb muaj ploj muaj tuag mas peb muaj tus kav xwm os, tus kav xwm ua tau zaub mov siav pheej nqua lawm lawm. Hnov qw nrov nrov hais tias, khaum koj mloog mas zoo li tias kwv tij neej tsa los no na. Ntse hu li hu los noj mov no los mas. Ces kuv twb hnov hu li ntawd muaj ob suab ua ntej los, ces peb cov ntawd peb yeej hnov txhua tus, peb plaub leeg peb nyob sab ntawd ces hu sab tid tuaj ces tim tim na. Ces twb ua rau yus lub siab uas peb twb ntshai zog lawm los mas, yus lub siab ntaug zog kiag lawm na, ua cas yuav hnov cov xwm txheej no txawv tag npaum no ne. Thaum qw ntawd tas no ces hnov vij vij vaj vaj vij vij vaj, qeej mas tsis hnov. Niag deb puag tid mas tsis hnov qeej tab sis lub nruas hnov, ces rov qab hnov lub nruas ntaus li thaum uas lawv uas cob nyuj na, pheej nkag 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 no puag tim ploj loog puag tim tuaj. Tawv tas pheej hnov lub suab rov qab nqua lawm rov qab hu li hu neeg noj mov dua thiab ces kuv tias, U, ua cas, kuv hais rau Thoob tias, Thoob, ua cas tid yuav txawv luaj ne? Yog Hmoob nyob tid tab sis tej zaum ntshe yog muaj dab tsi nyob tid pob los yog ua cas ho muaj cov xwm txheej no nrov txawv luaj. Thoob tias ntawd neeg thiab dab xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Peb nyob nyiab tej zaum txog lub caij lub nyoog lawv muaj xyw lawv sawv xwb, ua siab loj. Lam hais tias ua siab loj xwb ho siab mas yeej ntshai rwg li na. Ces ib pliag rov qab ua li ntawd thiab ces ua ces nkawd tsis tau luag li ces tawm nws mus ces thaum mus ntawd ces niag kuv ces kuv rov qab mus zov qhov ntawd ces kuv txawm mus muab lub qhov nploos tod tsuab lawm ne. Tsuab lub tod rau kom tawm kuv lub no no ces nyob nyob ces thaum peb twb yuav los ces mas niag nploos mam tuaj. Tuaj ib niag nploos ces kuv muab tua tuag rau ntawd. Ces niag cai ces cai nyob sab tod ces cov tsaug tuaj ces cov cai twb tsis teem chaw, kuv twb tias koj teem chaw os. Tsis teem chaw ces zaum niag qaum ntoo twb tsaug tuaj txog tod tsaug twb pom yawg ces tsaug twb no rau yawg na. Ces yawg tua xyov yawg tua yawg cas tsaug toob rau ces nrov nrov toj rau nram no ces niag tsaug ces khiav lawm thiab lauj, tsis tuag, nws khiav tus niag uas vwm vwm cawv ces nws muab ntes tsis tau tshuaj phom, yog ntim tau ces loos laib los mas ntim tau tshuaj phom ces tsaug twb dhau lawm ces xyov tsaug rau ces kaum twg li los ua fab ces tau tau tsis pom ntshav ces yawg thiaj tsis tsum. Ces ob niag sib xuav sib xuav ces tsis tau luag rau tim roob Phuv Vais lawm. Ces nkawd txawm los ces nkawd los ces hu wb ces wb nqis pem los txog ces wb tias mus tsev lawm, ib tug puas laib. Ces niag kuv tias kuv tua laib ib tug maum mas, ces niag maum ua nploos, kuv tias u muaj hmoo lawm yog. Wb zov ntawd ces wb tua tsis laib dab tsi li thiab vim lig lawm ces tsev yog ua cas mab ho tsis tuaj thiab. Ces hnov pheej nrov tsis tsuag tom tej tab sis tsis kam tuaj ze ntawd ces kab rau ces tsis laib tua ces wb cia li tsum ces peb los pw kiag na. Nqa cov ntawd muab niag nploos coj los dai thiab. Ces laib tib tug niag nploos ne muab niag nploos dai ua viav viam rau tod, khi tes khi taw muab dai ua viav viam rau tod ces ib me pliag thaum ntub ntsiag zog 12 moos ces peb thiaj hnov lub suab hu lawm os. Thaum ntej ces hu tias lawv los ntawm no, no koj hnov yeej hnov meej tseem tsawv li ntawd li ntag. Ib me pliag ces cas lub suab hu ntawd tsis yog lub suab hu lawm, ib me ntsis ces zoo li cov nyuj nqov pem roob tuaj tias mos. Ces los kawg nram qab ces nws rov li os, maum nyuj pheej o o no. Ces yog li ntawd thaum uas peb tuaj rau sab ntawm, peb tuaj ib zaug rau sab ntawm uas Moos Pheeb, qab Moos Pheeb ntawd rau sab tid no ces peb twb hnov hu ib zaug ntawd ua ntawd. Thaum ntawd mas kuv txiv nrog peb tuaj, ces kuv txiv twb qhia tias tus no yog cov daj los. Mloog ntsoov na, yog lub suab no ces suab daj nkaus nkaus xwb, cov niag xov pav daj, mas ntawd thiaj siv lub suab no. Ces kuv yeej paub los ces nkawd tias lub suab ntawd hu neeg pheej hu dab tsi puas tas, peb twb neb puas hnov uas khob nruas? Kuv tias wb hnov los mas. Khob khob thaum ntej mas khob txhib nruas ntoo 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 ib me ntsis twb nkaus li lawv uas cob nyuj uas qeej cob tsiaj es nrov nplag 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 no ces hnov pheej hu neeg hais tias zoo li yog tus kav xwm hu tias los noj mov no na. Kuv yeej hnov los mas, tab sis mas hnov deb deb puag tim tuaj xwb ces tsis ze peb ne ces hnov li ntawd xwb. Es kuv tias neb hnov thiab, yeej hnov thiab mas. Tab sis ua rau ib qho txias siab tsawv, wb tos wb los ntxov zog no mas wb yeej tsis tshua tau luag. Ces lub suab ntawd qw qw muaj peb plaub lo ntawd tag nrho ces ntsiag twj ywm lawm na. Ntsiag twj ywm ces peb kuj tias tej zaum nyaj nws nyob nws pem roob xwb. Nyias nyob nyias, nyias nrhiav nyias noj ces tej zaum nyaj nws tsuas hu nws rau pem ua si pem xwb. Nws nrhiav noj rau sab pem, peb nyob nram tiaj no ces peb nyob peb. Tas qhov ntawd ces ntsiag to lawm ne, ntsiag to ces thaum twb pab mam li 3 moos kiag ntawd lawm lauj, twb tsaug zog zoo siab ces kuv twb hnov lawm. Twb yuav hnov tsis hnov ntawd lawm los mas ces ua cas rov qab hnov lub suab ntawd no tim tuaj. Tab sis yog nram raws peb txoj lw peb nqis los lawm, peb yuav nce ntawd los sov ces quaj kiag nram lub qab roob nram no na. Tus twg ib txwm nyob lub roob Phuv Vais ntawd nej yeej paub os, nws muaj ob peb ceg roob os. Ces lub ceg los nruab nrab qis zog ntawd ces lub ntawd ces quaj kiag lub ntawd tuaj na, nws los nroo lub ntawd lawm ntag. Nroo nroo ntawd tag ces cia li ntsiag to lawm ces kuv tsis paub tias los ntawm peb los tsis los yus tsis paub. Tag qhov ntawd ces ntsiag to ces peb sawv ces kaj ntug sab tid mas peb yeej tsis tuav. Ces peb yeej tsis mus sab tid ces kuv tias pab taug koj tus tsaug na, cais, peb nce qhov no los peb cov nas quaj ntsuag qees tias wb rov qab mus zov txiv tid xwb, yuav tsum laib tua xwb li. Wb rov qab mus zov ces kuv tias koj rov qab mus zov tsob txiv uas ntoo daj dua na. Neb mus zov tso ib ntsis neb los no ces neb taug tus uas tsaug seb tus tsaug tuag rau qhov twg. Ces nkawd cia li taug los na, peb zov ces tas caij ces peb los ces wb xub los lawm, wb tua tau nas ntau ces wb xub twb khiav los lawm. Wb los txog no muaj ib pab niag ncuab ces quaj quaj nram qab tsuas tuaj ces wb los nyas nyas dib dib ces wb tua lawm ib niag ncuab ntawd thiab. Ces wb los rau tim no ces nkawd tso pem tseg ces nkawd mam taug nkawd tus tsaug los ne. Nkawd taug rau pem lub hav uas cov tsawb no ntau tus tsaug tuaj pem tuaj. Nkawd taug taug txog rau puag pem ces tus tsaug tuag pem. Tsaug tuag pem ces tsov twb muab ib niag ntshe tsov pom txwv los, es nkawd tuav khiav pem ntshe tsov twb los muab niag tsaug noj tag ib sab niag. Es nws muab dua cov niag txoob ntawd ntshe cov niag koob ntshe cov niag koob yam chob nws qhov ncauj thiab los cas nws muab noj tag ib sab niag xwb ces tshuav ib sab niag nyob hauv. Nws muab rub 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 ntxeev rub ntxeev rub ntxeev ces noj tag ib sab niag tes thiab ib sab niag ncej qab ntawm no xwb ces tshuav cov no tseem muaj koob tsaug. Ces nkawd saib saib ua cas mab los yog dab tsi muab wb tus no noj ne, nkawd mam ua tib zoo saib na. Yog cov nyuag uas pom txwv ib muab noj xwb, yog cov daj loj mas tsis txog, tab sis ntawd noj ces chob chob nws qhov ncauj ces nws cia li noj tas ntawd thiab ntshe tus ntawd mas tus uas kum tua raug nws tsis sab ntshe nws los noj nws nkaum tab tsam nws los noj xwb, ntshe mob mob nws thiab ces ntshe noj li ntawd xwb. Ces nkawd nqis los txog nkawd tias wb nrhiav laib tsaug mas. Kuv tias nrhiav laib cas tsis nqa los na? Xyov yog dab tsi, cov niag txaij ib muab noj lawm, muab noj tas ib sab niag tshuav ib sab niag pw rau hauv. Cov niag ntawd los qaub ncaug tsis noj kav liam ces nws noj nws ib chim nws rov qab los noj nws. Yog muaj lub tej peb pam cuab lub tej rau ces kab tias tag kis ntawd hmo ntawd ces kab tias ib chim hnub qaij nroos xwb ces ntshe nws twb los ces ntshe nws nrov npeeg ua nws zaum ntua ntawd ntag. Tab sis yus tsis muaj tej ntawd phom ke xwb ces tsis tua, ua tsis laib. Ces kuv thiaj tias peb ua no tas lawm na mas peb txhob pw qhov no lawm, ib ntsis peb nyab mus pw puag nram ncauj ke peb yuav tua tso peb yuav mus xyuas rau nrad tua tau nas tsawg tus thiab ho mus rau nrad, ho mus ntsib kauv ntsib uas kauv nyob rau nrad los peb mus tua rau nrad. Ces peb thiaj nyaib nra ntawd ib toom ntawd rov qab los pw rau nag hmo thib peb ces peb pw nram no. Pw no ces peb pw pw ib tag hmo ces ua cas nrov tshis qheb qheb no ntawd tuaj. Ces kuv sawv tsees kav loo teeb rau cas yog niag kauv. Kauv ua qhov muag hlo hlo rau peb, kauv xa qhov ncauj qhov nplaig mas hle ntev li ntev rau peb, thaum nws ua ntawd nws ua qheb no ces nws qhov ncauj ruam hlo. Kuv saib zoj kauv ces kuv lem lias ces kuv muab rab niag phom ncaj qab ntsaws mos txwv rau hauv thiab lauj, ces kuv tseem mus xuas mos txwv rau qhov muab koj cov niag hnab sub pob ntawd hle tas ne. Ces kuv yuav hais lus rau lawv tsam kuv khiav lawm, kuv tsis hais rau lawv, kuv yuav tau nyo pais rub kuv lub hnab los mam rub cov suab, mam rub yav mos txwv rau hauv. Ces kuv mus ces kuv kab teeb rub tiwm rau nws los ces nws saib kuv kab teeb rau nws ces cia li lias ntawd rau hauv qab. Ces kuv thiaj li nyo nrim pais muab rub tau kuv lub niag hnab sub pob los ces kuv mam xuas tsuag tsuag tau lub mos txwv, kuv muab txwv ntsaws kiag rau hauv na, twb tsis tso tshuaj npuaj rau. Ces kuv thiaj sawv tsees ntawd rau tod, tus ntawd yus tsis nco ntshai thiab tus tsiaj ntawd. Kuv thiaj sawv tsees ces kab noog teeb laij liag rau nram hav ces kuv pom liab plig nrad xwb, nws tsis xub teeb lawm lauj. Ces ua cas dhau plaws qhov nrad ces mus nram ob tsob niag xyoob ces ua cas nws nti nram ob tsob xyoob lawm. Ces nyob nyob ntawd ces kuv rov qab kab teeb rau, nyob nyob kuv kab teeb rau ces ua cas nws saib kuv lub teeb tuaj ces nws tawm plaws rau sab ces kuv kab teeb ces pom ib sab niag qhov muag xwb, nws xuj ib sab tuaj xwb. Kuv cia li tsis ntsees nrov toog rau ces kis klooj rau puag nrad lawm na, ces ntsia ntuj teb ntsia hmoo to ces lawv mam sawv zom zaws, lawv tau ib plhaw. Tus twg tus ua nws tau ib plhaw, koj tuag dab tsi na? Tuaj kauv. Ua cas kauv ho los lawm no na? Tsis paub as, kauv los tshe tshe qhov no, no ua he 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 no rau kuv ntawd ne, kuv pom khiav nrad kuv mam tua nrad. Puas raug tsis paub, tua sab qhov muag ci ci xwb kuv tsis paub na. Tag kis mam pais kuaj. Ces peb pw qhov ntawd ntsiag to na, qhov ntawd tsis muaj dab tsi rau peb, ces tag kis peb mus huam laib, peb mus saib ces ub, kuv tua ncaj kawg nkaus teg kauv sab niag uas qab pob ntseg hauv no, nej mos txwv ya mus xu mus rau, teb pob ntseg dua ntais tod ces kauv dhia ntawd rau nrad ces kauv siav yeej cia li pais tu nrad mos li peb lub nyuam qhuav tsev rau nrad. Ub, tau tus no lawm thiab, peb ua cas mov tas thiab ne? Mov tas kav liam, yuav ua li cas? Tshuav tib lauj kaub xwb lauj, tsis txaus peb noj na, peb plaub leeg diam tsis txaus peb noj. Es peb yuav ua qhov no tsaus ntuj ib ntsis peb mus tsis txog tsev, peb yuav ev cov no hnyav hnyav yuav ua cas? Kuv tias muab nws phais tsuag tsuag los faib tsuag tsuag rau peb xwb. Ces peb cia li mus li no hnyav los kav liam peb ev nqaij nyoos xwb. Nkawd tias nqaij nyoos tsam tsw ne, peb mus txog nram chaw tsw. Kuv tias muab ntsev rau xwb mas, peb twb nqa ntsev ntau, muab ntsev las rau ces mus xwb, peb txhob pw lawm tsis tau luag. Rau qhov tej no muaj muaj tej neev uas cov nyuag daj thiab cov nyuag txaij no heev, neev pawg lug xwb. Tsis paub tias nas this twg lawv yuav los rau, ib ntsis peb pw qhov no peb khav nqaij tsw qab lawv yuav rov qab los thiab ces thaum ntawd yuav nyuaj peb siab. Peb thiaj li maub qhov ntawd ces los ne, peb los twb yog ze 9 moos lawm peb mam los txog tsev. Ces los muab piav qhia tham tej laus tas ces kuv thiaj nug kuv txiv hais tias ua cas lub roob ntawd puas muaj cov quav tsev, cov muaj cov xyw ntawd. Kuv txiv tias tej uas peb mus lub ncaj caij lub nyoog uas lawv muaj neeg ploj neeg tuag yav thaum 75 ntawd lawm ces ntshe txog lub caij lub nyoog ntawd yog zoo caij zoo nyoog ntawd thiaj li sawv rov qab los nqua li ntawd xwb. Es peb thiaj hnov lub ntawd xwb, hais txog ntawm cov daj ntawd no ces kom xyuam xim. Es mus npaj no yuav tau xyuam xim, yog lwm zaus mus txhob mus tsawg tsawg li peb mus, mus xya yim leej mam mus. Ho yog tias mus tsawg li peb mus ntawd no ces cov daj puab tsis tshua ntshai yus thiab. Es kom xyuam xim ces thaum ntawd na kuv thiaj tso qhov ntawd tseg los, ces twb yog puag tom qab no ces peb rov qab mus ib zaug ces thaum ntawd Hmoob muab tej ntawd tho tag ces tshuav cov hav zoov loj loj ces tej zaum ntshe cov daj ntawd khiav rau sab ntawd lawm. Es peb mus kuj tsis ntsib dab tsi lawm, mus zoo xwb, peb mus tua laib muaj ob tug kauv ces peb cia li los lawm thiab. Yog zoo li no, hnub no kuv Vaj Loog Zeb os, kuv los muab tus kwv tij tias Ntxoov Nyiaj txoj keeb kwm hais txog mus yos rau sab ntawm Pham Vais uas roob dub lawv tias tsua dawb kem nruab nrab ntawd, ntawm sab ntug Moos Pheeb ntawd kuv muab coj los xaus tso tseg rau qhov no lawm. Yog muaj caij muaj nyoog kuv mam los piav txog, muaj ib tug nws piav txog lawv mus rau sab ntawd thiab tab sis mas nws ho tsis yog rau sab ntawd lawm. Ces kuv mam muab coj los piav dua rau nej sawv daws los nrog kuv peb sib raug mloog txoj tshiab tom ntej no. Lawv mus mas yog mus rau sab puag pem, muaj ib tug yog piav mus rau sab Tees Npoos na, kuv mam los muab piav rau nej. Es cov niam cov txiv nej los mloog qhov no tag nej rov qab mus tsev los thov kom nej tau txais kev noj qab nyob zoo thiab. Tsis tas los Ntxoov Nyiaj, koj txoj keeb kwm kuv ua tsaug rau qhov koj muab rau kuv, es kuv muab tham rau peb mloog ib qhov kev kawm laug lub caij lub nyoog. Los thov lub ntuj Yawm Saub foom koob hmoov rau koj kom koj noj qab nyob zoo. Peb mam los sib ntsib dua, ua tsaug.